et le complément d'objet indirect. Comme vous savez, donc les éléments constitutifs d'une phrase, c'est le sujet plus le verbe plus le complément. Le complément vient pour compléter le sens de la phrase et l'enrichir. Compléter le verbe et l'enrichir. Alors, le complément est essentiel pour la phrase. Et on ne peut pas le supprimer ni le remplacer. يعني le complément شي حاجة اللي هي مهمة للجملة. اللي ما كيمكنناش نسوبريميه وما كيمكنناش نغومبلاسي، ما يمكنليش نحيدو في مره المعنى ديال الفراز ما يبقاش كامل، وما يمكنليش نغومبلاسيه يعني نعوضو بحاجه اخرى اوتوماتيكمون غادي المعنى غيتبدل. On a deux sortes de compléments. Les compléments qui sont liés directement au verbe كيتسموا des compléments d'objet direct اللي كنلقاو verbe plus complément ما كنلقاو حتى شي حاجه بيناتهم. Et il y en a les compléments qui sont liés avec le verbe par une préposition, يعني كنلقاو verbe plus préposition plus complément كيتسموا des compléments d'objet indirect. Automatiquement pour les savants, on pose des questions soit qui, soit quoi. يا إما qui, يا إما quoi. Par exemple, Ahmed mange la pomme, Ahmed mange quoi? La pomme. Ou bien l'enfant écrit à sa cousine, l'enfant écrit à qui à sa cousine. يعني ما درناش كي نيشان وانما قلنا كي يعني بريبوزيسيون بلس كي ولا بريبوزيسيون بلس كوا. تقدر تكون تقدر تكون كو دو، تقدر تكون على حسب لا فراس. يعني ديك لي بريبوزيسيون اللي كتكون قبل من لو كومبليمون هي اللي كنحطوها نيت هنا pour poser la question. Alors automatiquement c'est quoi un pronom? Un pronom remplace un nom. كنعرفوا بان لي pronoms كي remplacer un nom soit objet soit اذا le nom يقدر يكون objet شيء ولا personne شخص. Les pronoms servent à éviter la répétition. كيمكنونا هاد لي pronoms باش حنا نيفيتيو لا ريبيتيسيون، ما نبقاوش نطيحوا في التكرار. Alors, tout d'abord, كيخصنا ملي تعطينا une phrase نريبيريو le complément d'objet direct. Une fois نريبيريو le complément d'objet direct, نشوفوا les genres et les nombres ديالو. إلا كان masculin singulier كنعوضوه بلو، لا كان féminin singulier بلا، لا كان masculin pluriel ولا féminin pluriel بلي، لا كان masculin singulier ولا féminin singulier وبادي بون h ميو ولا بون voyelle كنديرو ال apostrophe. و bien sûr هاد les articles هادو ولا des déterminants qui تبلاصاو avant le verbe. Par exemple, elle prend la voiture. Elle prend quoi? La voiture. C'est un complément d'objet direct. Le genre, c'est le féminin. Le nombre, c'est singulier. Donc, elle la prend. كنحيد voiture و كنعوضو la voiture بلا حيتاش féminin singulier و كنديروها avant le verbe قبل من le verbe. إلا كان عندنا complément d'objet indirect في la phrase. Automatiquement كنمشيو نشوفوا la nature ديالو. بحال دابا nous écrivons à notre tante. Nous écrivons كنكتبوا à qui? À notre tante. Donc complément d'objet indirect. شنو هي la nature ديال هاد tante? Tante هي الخالة ولا الأم. Donc c'est une personne animée. يعني شي حد اللي كيدير حركه، يعني ماشي جماد. نقدر نقول على انيمال ولا بيرسون. اوتوماتيكمون لا كان سينغولي كنعوضوه بلوي ولا كان بلوريال كنعوضوه بلور. nous lui écrivons. Donc automatiquement عوضنا à notre tante بلوي. علاش؟ حيتاش سينغولي مفرد. ونكملوا لو فيرب. ودائما هاد لوي ولا لا غيجيو avant le verbe يعني قبل من le verbe. دابا غندوزو للإيغريك. Y كتعوض لنا normalement un complément circonstanciel de lieu اللي كيكون مكون من préposition plus le lieu. بحال je vais au cinéma. Je vais où? Au cinéma. Au cinéma c'est un complément circonstanciel de lieu مكون مناش من préposition plus le lieu. Automatiquement غنحيدها وغنعوضها ب y. J'y vais. Donc avant le verbe دائما avant le verbe. Y تقدر تعوض لنا لو جروب نومينال. لي جروب نومينال اللي كيكونوا بريسيدي اللي مسبوقين بدو ولا ولا او ولا ا يو اكس ولا الا. اوتوماتيكمون هاد لو جروب نومينال هذا شنو هو؟ سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت. كيفاش؟ je fais attention à mes devoirs. je fais attention à quoi? à mes devoirs. donc à mes devoirs c'est un complément d'objet indirect. الفرق اللي كاين هنا ما بين هاد الكومبليمون دوبجي انديريكت وهاد الكومبليمون دوبجي انديريكت، هنا عندنا اوبجي يعني انانيمي. اوبجي هو شيء ما كيتحرك ما والو يعني انانيمي، وهنا عندنا بيرسون انيمي يعني هنا كنديروها الحيوان او الانسان، وهذه كنديروها الجماد شي حاجه اللي هي جامده. دونك غنعوضوها ب y ا مي دوفوار يعني ا لي بلس لو جروب نومينال. دونك غنعوضوها ب y جي في attention. دونك هنا y دائما كتبلاصا avant le verbe. عندنا on
كتغومبلاسي لنا ان جروب نومينال بريسيدي بدو ولا دو ولا دي ابوستروف ولا دي ولا دو لا ولا دو لا يعني كيف ما كان يا اما كيجي كومبليمون دوبجي انديريكت ولا كومبليمون دوبجي ديريكت المهم تكون مسبوق يا اما بدو يا اما بدو يا اما بدي ابوستروف يا اما بدي يا اما بدو لا مثلا جي انفي دو تو بارلي جي انفي دو كوا محتاج لشنو de te parler de préposition لأن ou te parler groupe nominal ياك donc automatiquement هنا يجي un complément de quoi un complément d'objet indirect غنحيدو غنعوضوه ب on ou on غتبلاصا avant le verbe j'en ai envie d'accord هنا tu veux des bonbons tu veux quoi des bonbons جات complément d'objet direct اللي مكونه مناش من دي اللي كاينه هنايا و groupe nominal donc oui j'en veux oui j'en veux ودائما قلنا le on كتجي قبل من le verbe donc voilà et bien sûr ces pronoms personnels servent à éviter la répétition donc هاد le cours هذا غيساعدكم سواء اللي كيقرا بريمير غيساعدهم كدرس في لا غرامير سواء اللي عندهم هادو لي زيكزامان نورماليزي في البرودكسيون ايكريت واللي عندهم لي ريجيونو في لي اكسبرسيون ايكريت ou même في la rédaction d'une réponse donc ça évite la répétition donc voilà